Esto es Relatos del Sueño, donde cada palabra es un puente hacia lo mágico. Bienvenido, bienvenida, al umbral de un viaje. Esta no será solo una historia para dormir, será una puerta abierta a un sueño compartido. Así que encuentra un lugar cómodo. Deja que tu cuerpo repose, que tu respiración se haga más lenta, y prepárate para entrar conmigo a una noche donde la ciudad que nunca duerme decide, por una vez, cerrar los ojos. Si esta historia logra que tu mente flote suavemente hacia el mundo de los sueños, suscríbete al canal. Comparte esta experiencia con alguien que también necesite una noche de calma. Y cuéntame en los comentarios si lograste soñar con esta historia. Y dime, ¿desde dónde me escuchas esta noche? ¿Y qué hora es allá? Siempre es hermoso ver este mapa invisible de soñadores conectados en la oscuridad del mundo. Ahora sí, déjate llevar. El último rayo del sol resbalaba por los cristales de los rascacielos de Manhattan como una caricia final, casi nostálgica. Era julio de 1977, y el aire tenía esa densidad pegajosa que solo conocen las grandes ciudades en verano. El calor era tal que el pavimento parecía respirar. Los radios en las ventanas abiertas soltaban ecos de funk y soul. Los ventiladores zumbaban como abejas mecánicas, y los taxis amarillos se movían entre los semáforos como piezas nerviosas de un tablero desordenado. Pero entonces, algo pasó. Primero fue un parpadeo, apenas perceptible. Una farola titubeó en la esquina de la Quinta Avenida, como si hubiera pestañeado. Luego, las luces del metro. Después, un zumbido que recorrió la ciudad como una exhalación profunda. Y en un suspiro, todo se apagó. Oscuridad. Un negro absoluto. Como si alguien hubiera cerrado los ojos del mundo entero al mismo tiempo. Los edificios dejaron de brillar. Las vitrinas de las tiendas quedaron ciegas. Los letreros de neón, usualmente tan vivos, eran ahora solo esqueletos de vidrio. El rugido habitual de la ciudad fue reemplazado por un silencio expectante, un silencio lleno de posibilidades. Nuestro protagonista, quizás tú, quizás alguien muy parecido a ti, se encontraba en ese preciso instante saliendo de una tienda en el Lower East Side. Miró hacia arriba, y por primera vez en años, pudo ver las estrellas. Al principio, el silencio parecía pesado, denso, como una manta negra recién echada sobre la ciudad. Pero pronto, ese silencio comenzó a hablar. No con palabras, claro, sino con murmullos, con susurros que flotaban por los callejones, que subían por las escaleras de incendios, que cruzaban los parques como brisas tímidas. Nuestro protagonista, a quien ya llamaremos simplemente tú, porque de alguna forma, sí, eres tú, empezó a caminar sin un rumbo fijo. Al principio, solo los pasos resonaban en la acera caliente, y el eco de esos pasos era como hablar con la noche. Pero entonces el oído se afinó. Un portazo lejano, risas que parecían venir de un tejado, alguien tocando una guitarra sin amplificador, y una radio que cantaba a todo volumen desde un apartamento en el segundo piso, como si no supiera que la ciudad entera había dejado de funcionar. Con cada cuadra que avanzabas, notabas algo peculiar. Las personas, en vez de esconderse, salían. Una anciana se sentó frente a su edificio con una vela entre las manos. Una pareja bailaba descalza sobre el asfalto tibio. Un grupo de niños jugaba a las escondidas, más libres que nunca, como si la oscuridad fuera su aliada. La luna, redonda y brillante, actuaba como farol único. Y tú seguías caminando, atraído por un sonido sutil, algo entre canto y lamento. Llegaste a una esquina y viste algo imposible. Un violinista, vestido con traje de gala, tocaba bajo una marquesina muerta, iluminado solo por un candelabro que parecía sacado de otra época. Nadie le pagaba, nadie lo aplaudía, y sin embargo, él tocaba para ti, para los gatos, para la noche misma. Y ahí entendiste que la oscuridad no había traído caos, al menos no aún.
había traído autenticidad. Nueva York, sin sus ruidos, sin su brillo, se estaba revelando como un ser vivo que respira, que siente, que sueña. Y tú, mientras avanzabas entre murmullos y reflejos pálidos de luna, comenzabas también a recordar quién eras sin la luz, sin los anuncios, sin la velocidad. ¿Hace cuánto no te sentías así de presente? ¿Hace cuánto no soñabas despierto? El parque apareció como un espejismo cálido entre los edificios, una isla de sombra con pequeños faros de luz danzando como luciérnagas inmóviles. Eran velas, cientos, quizás miles de ellas, sostenidas en manos, puestas en frascos, alineadas sobre los bancos. No era un acto organizado, nadie lo había planeado. Era simplemente lo que ocurrió. Y allí tú entraste, como si siempre hubieras pertenecido a ese momento. Gente sentada en el césped, compartiendo lo que tenían. Una manzana, una historia, un silencio. No había teléfonos, no había relojes iluminados. El tiempo se había disuelto, como un terrón de azúcar en un té tibio. Una mujer a tu lado contaba, con voz pausada, que el apagón le había recordado su infancia en Puerto Rico, cuando los huracanes dejaban sin electricidad por días, y cómo su abuela le contaba cuentos a la luz de una vela. Su voz tenía ese tono que acuna, que envuelve, que duerme. Un hombre al otro lado del círculo comenzó a recitar poesía. Sus palabras no eran rimbombantes, ni ensayadas. Eran suaves, crudas, verdaderas. Y sin saber cómo, te encontraste con la mirada de alguien que simplemente sonreía, como si reconociera en ti algo olvidado. La noche avanzaba, y cada confesión que se derramaba en ese parque parecía flotar, colgarse de las ramas, mezclarse con el aroma a tierra caliente y a vela derretida. No había vergüenza, no había máscaras. La oscuridad lo permitía todo. Te ofrecieron una taza de café hecho en un hornillo portátil. Lo aceptaste, y su calor en tus manos te recordó que, incluso en el apagón, incluso en la aparente desconexión, algo seguía funcionando, el latido humano. Y entonces, como si estuvieras en un sueño, o ya dentro de uno, cerraste los ojos solo un momento. Sentiste la brisa moverse entre los cuerpos como si bailara. Oíste una risa suave, muy cerca. Escuchaste tu propia respiración mezclarse con la del resto. Y supiste que esa noche quedaría grabada en ti, no por el caos, sino por la intimidad, por la humanidad revelada cuando el neón se apagó. Caminabas sin mapa, sin destino, como si tus pasos supieran más que tú. La ciudad se había vuelto blanda, etérea, como si flotaras sobre una versión alterna de Nueva York, una que solo aparece cuando nadie puede verla. Cada cuadra parecía un nuevo escenario, y en cada uno algo invisible comenzaba a tomar forma. Sin los anuncios, sin las vitrinas, sin las pantallas que gritan lo que debes desear, el mundo alrededor susurraba verdades sutiles. Una pareja dormía abrazada en una escalera de incendios, envueltos en una sábana, como náufragos rescatados por la noche. Un hombre hablaba solo frente a un espejo roto, no con locura, sino con ternura, como si se reencontrara consigo mismo. Una niña dibujaba estrellas con tiza en la acera, iluminada por una vela que alguien le había dejado. Y tú comenzabas a ver cosas que antes no veías. Notaste el temblor leve en las manos de la señora del kiosco, ahora cerrado, mientras ella contaba monedas bajo la luz de una linterna prestada. Te detuviste al ver un mural que, sin iluminación artificial, brillaba con una belleza triste, hecha de grietas, musgo y trazos desvanecidos. Comenzaste a escuchar tus propios pensamientos con claridad, sin distracciones, sin el ruido que normalmente los ahoga. Y entre pensamiento y pensamiento se colaron sensaciones. Viejos recuerdos, nombres olvidados, promesas que hiciste sin palabras. Sentiste el peso del tiempo, pero no como carga, más bien como una manta que alguien pone sobre ti mientras duermes. La ciudad, en su estado más vulnerable, te reflejaba a ti, en tu forma más pura. ¿Era esto real?
¿O ya estabas soñando? Y en medio de esa pregunta sin respuesta, una figura se acercó. No era alguien conocido, ni siquiera memorable, pero te miró a los ojos y dijo simplemente: a veces necesitamos que todo se apague para vernos de verdad. No pediste explicación, no necesitabas una. Subiste los últimos peldaños del edificio como si escalaras un recuerdo, guiado por la intuición, no por la lógica. La escalera de incendios chirrió bajo tus pies, pero la ciudad no protestó. Seguía dormida, como si aguardara ese momento íntimo en que el cielo comienza a desteñirse. Y entonces llegaste a la azotea. Desde allí todo parecía más tranquilo. No más sirenas, ni tráfico, ni luces intermitentes. Solo tejados que se perdían en la penumbra, antenas silenciosas, tanques de agua como guardianes inmóviles. La ciudad, por primera vez, parecía exhalar. Te sentaste. El horizonte, aún envuelto en sombras, comenzaba a cambiar. Primero un gris muy tenue, casi imperceptible. Luego un azul pálido que se deslizaba desde el este, como si alguien lo estuviera vertiendo con lentitud infinita. Y ahí, justo ahí, apareció el primer destello. Una ventana encendida, luego otra, y otra más. Poco a poco, los edificios empezaron a recuperar su vida eléctrica. Semáforos parpadearon tímidamente. Un letrero de neón chispeó como si despertara de un largo sueño. Una radio, en alguna parte, volvió a cantar. Pero tú no te moviste, porque sabías que algo había cambiado. La ciudad encendía sus luces, pero no era la misma. Y tú tampoco. Llevabas en ti las historias que escuchaste, los rostros que viste, los silencios que compartiste. Habías tocado el pulso secreto de Nueva York, ese que solo late en la oscuridad. Y justo antes de levantarte, justo cuando el sol comenzaba a pintar de oro los bordes de los edificios, cerraste los ojos una última vez, no para dormir, sino para recordar, para guardar ese instante, para que, cada vez que el mundo vuelva a llenarse de ruido y luz, puedas cerrar los ojos y regresar a esa noche suspendida, donde todo se apagó y todo cobró sentido. Y si en este momento, mientras escuchas esto, aún estás despierto, puedes quedarte un poco más, imaginando que flotas sobre la ciudad, viéndola despertar desde la altura. Y si ya estás dormido, quizás ahora estás soñando con ella, con una Nueva York sin luz, donde viste más que nunca.